Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe umlindi wenkampani ezokhuselo i-G4S uvele kancinane kwinkundla kamantyi yaseBloemfontein eFreystata ngale ntsasa. Le ndoda iminyaka engama-51 ibanjwe ngolwesibini kwiziko loluleko imanga ngeBloemfontein ngokunxulumene nokuncedisa ekukhwesheni ukaThabo Bester kweli ziko loluleko ngoMeyi nyaka. Ityala ehleliso lomhla wesithathu nowesine kuMeyi apho kulindeleke ifake isicelo sebheyili. Ibhunga losomashishini laseMhlakoloni lihlabe ikhwelo kurhulumente ukuba axoze mphini wumbi ukuvelisa umbane. Ukukuze emva kwesibhengezo kule veki senkampani Eskom sokungena kwesigaba sesihlanu nesesithandathu sikacimicimi de kwenziwe esinye isaziso. Ifuthe likacimicimi liyaqhuba nokuqhoka amashishini asagasayo. Makufunyanwe izisombululo. Leyo yintsholo yentshisakalo esuka kwiqonga loshishino lwenkqubekela laseMhlakoloni nelithi likruqukile ngamahlande enyuka okuhlengahlengisa neengxubakaxaka zika-Eskom. Abanini bamashishini bathi ilizwe bekumele lifumana amandla awoneleyo kwindalo, ukanti bamgxekile urhulumente ngokwenza izibhengezo ze angaziphumelelisi. We've had this discussion about load shedding. What we are looking at, and we're busy talking with government about renewable energy, your solar, your hydropower, your wind powers, and so on. And I think that's the direction that we should be going into. Amashishini welokishi athi azamile ukuziqhalanisa noqulukubhode kacimicimi wombani kodwa uyabathwaxa. Umatlomola Mathiba weGalishewe eKimberley noma kushishino lobuhle iminyaka engama-20 uthi ucinga ukuzibeka phansi intambo zesaluni yakhe nanjengoko eshishina nelahleko. I used to do about 40 clients per week. 40 clients, 240 per month, 3,000 plus per year. Right now you can say it's about 8 per week. NjengokaMathiba uThiyo Lithigen umnini woshishino lokwenziwa kwamatye amangcwaba uthi uva ingcinezelo ngucimicimi wombane woleke ngelithi ukuba akuxozwa mphini wumbi ngokumayela neemveliso zamandla amashishini afana nelakhe azokunyanzeleka avale ngesaquphe engathandanga. People that use high electricity like us, factories, that all of them we are going to have to close. Ngaphandle kokuba urhulumente eqinisekise abahlali ngokuba asikaqabadeli kwinqanaba lesibhozo likacimicimi oko kuyintuthuzelo yomlilo wamaphepha kwabo baxhonele ukuba kuxhaphagxabhiswe ngezisombululo. Amaqela aphikisayo athi ukuba ngaba iyenzi inyanisekile ngokulwa udusho olubhekiswe kwabasetyhini mayimsuse usibusiso kule ekubeni lilungu lepalamente layo. Ukula wabanjwe ebutsheni bonyaka emva kwezitsholo zokuba unento okwenza nokugetyengwa kwenkosikazi yakhe uJennifer Mhlomi kwikhaya labo kwilokishi yaseKanani eKlerksdorp ngoNovemba. Iingxelo zamapolisa zithi umzimba kaJennifer wafunyanwa ekhayeni labo unenxeba lokuhlatywa kwinto eyayingathi sisenzo sophango. Umtyholwa kolokubulala nolilungu lepalamente le-ANC usibusiso Kula uchithe inyanga ezintathu enkolonkoloza eziseleni ngaphambi kokuba anikwe ibheyili ema-50,000 eerandi, 50,000 rands. Uthi uselilungu lepalamente de umbutho wakhe uthi makayeke ukuba lilungu lepalamente. I was elected to be a member of parliament 24 May 2019 until 24 May 2024. So I'll continue to be a member of parliament until such time that my organization, the ANC, does anything else. But as you know that there's a provision of a step aside in terms of the organization, which I've long complied with it. Amaqela aphikisayo wona athi icekwa lele kwi-ANC ukuba imthathele amanyathelo. It is totally unacceptable that Mr. Kula continues to enjoy the benefits of being a public representative at taxpayers' monies as he continues being a member of parliament. If indeed the ANC is dedicated to the fight against gender-based violence, it should do the responsible thing and remove Mr. Kula from being part of its members of parliament. We have the Parliament of South Africa that has failed to remove Kule as a member of parliament. Since his arrest on murder charges, taxpayers continue paying his salary to date.
That Speaker of Parliament has failed to exercise her powers to have Kule removed. And of course, there's not a single South African that can be shocked that the actual ANC caucus in Parliament has not removed Kule from the ANC parliamentary seat. Ukanti ANC emhlantshona ithi ulandelo umgqaliselo weliqela wokuthi gubucala. We have since wrote to Comrades Busokula communicating the resolutions of our national conference with regard to step aside, and he has also responded to us through his lawyers and has agreed to step aside. So Comrades Busokula will no longer participate in the activities of the ANC in the province. So at the level of the province, we have already implemented that decision or that resolution. However, there's another process of the national caucus, which is run by caucus, I'm sure, in that space. Kulindeleke ukuba uKula abuyele kwinkundla kamantyi yase-Orkney ngolwesithathu umhla wama-26 uApril ngolwamaRhanuka. Kusondela inyanga ezintandathu isakhiwo sesikolo saseMpumalanga sithe satshiswa phantsi kweemeko ezikrokrisayo. Isebe lezemfundo kweliphondo lisezakuzaka kwakhona indongazalo lamagumbi okufundela kwisikolo samabanga aphezulu saseMarapane eMipi. Kushiya abafundi bexinene kumagumbi ashiyekileyo. Okanye bekuqukunjelwa imviwo zikaDisemba kunyaka ophelileyo, idangatye lomlilo litshabalalise isakhiwo samagumbi okufundela kwisikolo samabanga aphezulu iMowebi. Abafundi bashiyeke bethe nkamalala nanjengoko esi sakhiwo besisaya kuba yindawo yabo yokubhalela. Ukusukela ngoko oko yayilugxalathelwano kumagumbi okufundela kukuxinana, yaye isebe lezemfundo eMpumalanga lwenze intshukumo engekahambeli indawo ukulungisa lo mbhodamo. Oku kushiya abazali bexhelekile. Uthi isebe laza lasusa nje uphahla ze babashiya abantwana benjalo. Uthi uziva enexhala nanjengoko abantwana babo begcwele kumagumbi okufundela logama isebe lihamba ngonyawo lonwabu. Abahlali abadala baseMarapiane badandathekile nanjengoko nabo babefudula befunda kwesi sikolo ngeminyaka yo-1950. Isebe lithi lizokusebenzisa isixa kulwabiwo-mali lwalonyaka ukwenza amalungiselelo wamagumbi ethutyana logama sisahlaziywa esi sikolo. Simnyango wezemfundo siyazi nge-challenge overcrowding lapha eMowebi High School kungoba amanye ama-classes abe ashisa kulo nyaka odlule ngoDisemba besalinde ukuthi sithole budget allocation kulo mnyaka timali. Kungumanje umnyango wezemfundo ucalile ngeprocess yokurelocate amanye ama-mobile classes asuka kwesinye isikole esiduzane ukuze ayosiza lapha esikoleni kwesikhashana. Le sikolo sizosincluda ku-database yeyikolo esidinga ukulungiswa. Abakwantsasana baseMpumalanga khange bafumaneke ukuza nengxelo yophando ngalomlilo. Ukanti ke abafundi banethemba lokuba isebe lakube libalungiselele amagumbi okufundela zingekafiki iimviwo zaphakathi konyaka kobusika. Sihlabele mgamane ndaba zethu baza kuva ngomso abatyholo abathandathu kunye neenkampani ezimbini ababandakanyeka kwityala lorhwaphilizo nobuqhophololo lwe-25 million rand yokuba ziza kuchithwa kusini na izityholo ababekwa zona. Bafake izicelo zokuba arhoxiswe amatyala ababekwa wona. Bathi batyabekwa ngamafutha bengakhange bayitye inyama. Eli tyala lwenyaniswa ne-25 million rand eyahlawulwa lisebe lezolimo eFreystata kwinkampani iNolana Investment phakathi kuka-2011 no-2012. Bonke abatyholo baziphikile izityholo zobuqhophololo, ukophula imithetho yokulawula ezezimali zoluntu kunye nokuthobelezisa imali. Baquka wayesakuba lilungu lebhodi yaseTransnet nokanobudlelane nosapho lwakwaGupta uIqbal Sharma, usibali wakhe uDinesh Patel kunye nababephangela kwisebe lezolimo uPeter Tabete, uDimakatso Murosi kunye noSipati Dlamini. Amagqwetha abatyholwa athi akukho bungqina boluqilima ngakubatyholwa kwaye bathi iyakrokrisa nendlela obufunyenwe ngayo ubungqina. Most of the witnesses for the state, when confronted with the whereabouts of the originals, simply pled ignorance, and those who ventured to proffer an opinion fell back on the Glen relocation. The rationale for the originality rule is palpable: to avoid error and falsification. It is for that reason that the mere say-so of the officials that the documents are lost
and or that despite a diligent search, the originals could not be located will not suffice. Igqwetha lika Ronika Ragavan kunye ne-Island Side liphakamise ukuba abetshutshisi baphanzile ukuthi thaca iinkcukacha ezoyamanisa uRagavan kwimali ibiphuma ingena. There is not a tittle of evidence linking the company Island Side and Veronica Ragavan to any such dealings between those parties. Laze igqwetha lika Dinesh Patel laphakamisa ukuba abetshutshisi benze impazamo ekuthatheni isigqibo sokubeka ityala kulomrhanelwa kwaye amanqina awazanga nobungqina bokubandakanyeka kukaPatel kwelibholo. It is a significant failure by the state to have applied its mind properly as to the institutional proper of the prosecution against my client. Kusenjalo, igqwetha lika Iqbal Sharma lithi abukho ubungqina bokuba uSharma unobudlelwane neGuptas kwaye abukho nobungqina bokuba uSharma kunye nenkampani Inulane banento yokwenza nabo babengabasebenzi besebe lezolimo. No such evidence with respect has been adduced in this court that in fact links accused number 4 to the Gupta family. Igunya bantu lotshitsiso lithi akukhathaliseki nokuba athini na amagqwetha kodwa ubungqina buyazithethelela kwaye buluqilima. The court has to look at the evidence that we presented before you, and the question is, have we presented the prima facie case before this honorable court upon which a conviction may result? And our respectful submission, my lady, is we have succeeded in doing that to a point that we feel so confident that even a conviction at the end of the trial. Abetshutshisi bazise ubungqina bokuba isebe eyayilezophuhliso lwasemaphandleni nelibizwa njengesebe lezolimo ngoku yayiyindawo yokudakasela kwaba barhanelwa. Ngoku masicaphula amagqaba nje ezithe zaqaqamba ngapha kwemida yeli. Ziyanqoza eKhartoum eSudan kumantla elizwekazi iAfrika. Le mfazwe iphakathi konjengele Abdel Fattah Abdurrahman nonjengele Mohammed Hamdan Dagalo. Baqabele kumakhulu amathathu asele bewelele kulo isemkhulu bengayolelanga ngelixa bengaphezu kwama-2,000 esiqingatha 2,500 ababolekisana ngencwina ezibhedlela. يعني مجموعة من الأطباء بمختلف تخصصاتهم Kuthi ngoku izibhedlela zinceda abonzakele kakhulu lincinane inani loogqirha ngelixa ingcwelerha zikhula umhlanizolo. Amagosa aseMexico afuduse abahlali bophuthuphuthu bezilolongela umhlakaxakeka oluqeqesho lwenzela ukuba kube lula mhla eli lizwe lahlaselwa inyikima. Inyikima emandlakazi yasuba amawaka emiphefumlo ngo-2017 neyayiqikelelwa ku-7.1 kumlinganiselo weRichter. Ibengumbono ongaqhelekanga okucima kwelanga emini lihlaba umhlaba kwisiqithi sase-Australia isolar eclipse ngolwamarhanuka. Kwabaphosiweyo lo mbono uyakuphinda ubuye ngo-2031 xa inyanga iphinda irhanqa ilanga kuhlwe emini. Xa siqwela ingqokoqo ukumkani Charles wesithathu nekumkanikazi uCamilla baza kukhweliswa kwinqwelo endala yobunewunewu begolide kwisihika-hika somnyhadala okubekwa ngokusesikweni kwinyanga ezayo kwibhotwe laseBuckingham ukuya eAbbey eNgilani. Qongqololo. Igalele ngazo kodwa kwephuka neyokuhlanganisa ziphelile besilungiselezo nemini nje sihlangabezeni siza nazo ngobuninzi bazo ngensimbi yesixhenxe ngokuhlwa bakube qhusibele.